poznat ljude, kako se mi ljude, šta radite ljude, evo me ljude, malo da se javim, eto, dobro sam, hvala Bogu, idem spavat, laku noć vam želim, neko dragi Bog, čuva majka Bože, pa se vidimo, sutra se rano dižem jako, pa idem krvadit sutra i eto, tako da eto ljudi moji, laku noć vam želim, neko dragi Bog, čuva majka Bože, a do idućih videa ljudi moji, eto, nadam se sutra kojem video po danu, da će biti, sutra već je ponedeljak, eto još uvijek se s ovim bavim, urinom, još jedan put moram ujutro mokrit i to je to, i onda idem, oko pola sedam krećem, u 8:10 sam naručen, pa eto ljudi moji, sve vas volim, cijenim, poštujem. Uživajte mi, laku noć vam želim, pozdrav ljudi.